Bhur géad fáilte gcoinne le chuig Comhordaitheoir Díospóireachta Gael Linn den Tríú Leibhéal darnóid se Craobh na hÉireann 2020 agus darnóid Craobh eisceach túil ar fad atá agin im líana ba cheart go mbeadh muid hís i gcathair na dráibh agus muid bin soltas hOireachtas na Gailge ach farir tá muid sáitin seo tá muid tachtthugah ó efig Gael Linn anseo is ráid an dáma im Leath Lia agus tá cainteoirí agin darnóid os na Coláiste éagsúla agus iad ar Zoom. So, Craobh eisceach túil a nóid bín éh cuasaí Cumann lút le scoil cluisim daoine a caintear craobhacha eisceach túla bhí ann in iad 17 ceann in New York bíon an caintear an thunder and lightning all Ireland in líana cinn eile. So dearing go méid cuiineh ar an Craobh Díospóireachta seo ag na daoine a Lachan Páirt agus daoine a bhíon timpeall ar na Coláiste maiall ar an Craobh Covid seo in fiche. Agus sulla déam níos fuide ní fearr teicnúil mé héin ach tá mé anmhaocht a roioine atá tréis Cathaoirleach é seo a chur amach beo mar atá muid in neamh. Agus an furdan léireúcháin atá anseo in Eiceallam a darnóid atá gobarlam héin Tomás a Ceallaigh agus mar réad ní Homaní agus idel ní Bhréanán agus hÉireann sin a go mara tá mar réad ní nachtain atá gobarling freisin a chur anna chud ebre isteachchan san na léhantaí le tamil bheag anuas. Agus tá muid asúil go mór leis na cainteoirí a tluisteáil Ana a going ar cuid bhacu a bhí páirteach sa Comhordaitheoir seo hena nó a bhí páirteach ins na Comhordaitheoir Díospóireachta dara leibhéal a bhíon ar siúlagin Chuallaigh líon chomá. Os mar chóir in Eiceallam seo tá trúr moltóir darnóid a bhíon gobarling go réalta a duna moltóirtaí ar good Díospóireachtaí agus sin iad Áine ní Linn an Áine Anton de Leap agus Kate ní Chanéile. Nis na dúiseaní atá gol don Craobh mar a ggéine le Chuallaigh líon eile. An chéad dúis ná Corann Gael Linn The Irish Times agus €200 an duine agus Bonn Airgid an Oireachtas sin dus na búteoirí Corann Gael Linn The Irish Times €200 an duine agus Bonn Airgid an Oireachtas agus an dara dúis €100 an duine agus Bonn Cré-Umha an Oireachtas. Agus fear eile go bhfuil an buchas go bháil leis sulla dus anmuid ní éiteach an Comhordaitheoir a bheith agin gan an cabhair a anmuid ó Caolán Mac Grianna an Comhordaitheoir Tríú Leibhéal a chunar na Gailge agus darnóid bíon si bh dangháil le Caolán go minic a rithna bliana agus é a chur tróir ormh agus mar sin de leis na Coláiste ar fad bíonn sé a plé leis na Cumann Gaelacha anta siúd agus tá mé Harbh buich do Caolán agus is bralam go bhfuil sé an seo ling. So mar sin do áthebh na rialacha a bhain leis an Díospóireacht go handúil is 16 méid cainte a bhíon ag na cainteoirí agus bíon pointí ólais i gceist ach maiall go bhfuil muid ar Zoom ní bhéon pointí ólais im líana agus tá an tám gearthaí beagán agin go dtí 16 méid. Anis chun na fórne a chur in henne na daoine tábhachta ar fad. Tá fórne agin ó Cheallaigh de Coláiste. Fuireann é se an Cumann Gaelach Ollscoil na hÉireann Gaillimh agus a caint ar a bhordan sin tá Gaughan agus Maitiú Parmeter. Foireann B an Chuallacht ó Coláiste na hOllscoile Corcaigh agus siad Orla Leahy agus Pádraig Ó hAiniféin a bheits a caint dómh siúd. Agus foireann Cumann Gaelach Coláiste na Tríú seo am Leath Lia, Rebecca ní Hréanlábhí agus Maitiú Charlton. Agus foireann D an Cumann Gaelach Coláiste Ollscoil Leath Lia sníad míde ní Ginliach agus Craobh Díospóireachta. So mar a deireadh 16 méid cainte a bheits ag na cainteoirí agus mar is undúil chuir muid tús leis an Díospóireacht le captain nó an chéad cainteoir atá ag an Cumann Gaelach ó Ollscoil na hÉireann Gaillimh chuirigh fáilteamh Kate Gaughan. Sa bhliain 1976, bunaíodh an láirifig intrála, nó an CAO, agus cuireadh tús le córas na buintí. Is é an Dr. Martin New le bunaí an CAO chun na hOireachtas Ollscoilne Phróiseáil. Ó hin tá CAO méideatha go 45 an Tríú Leibhéal. A Cathaoirleach a Ultarí, a luachtar rastóra agus a Chairde.
Is mis sé céit agus tá mé híana na smálaí go mór in bhábhar an rúm seo, gur córas ránachán cochram córas na buintí. Tá muid na ó Gaillimh ag airgint gur córas cochram atá úsá dagan sa látá nniu ann. Córas a déirnú a chochrú faoin stór an talamh áine Highland. I dosach ní mhórdú nach sandhíú a dhéanamh ar an rúm. Cílíonn córas bailach ardúil oibre atá an ard is in agar. Séir is ránachán nó an gníomh madidir le duine nó rud a ránú, mar gur bíad is fearr nó is a rúnaí. Tágan an focail cochram ón bhocail ladna, éigiúm, a cílíonn gúil rud ceart agus cór, bud sé féráilte, agus gúil gach duine ar chóchéim lena chéile. I ndearan na dála, séir is córas na buintí ná an bailach intrála chuig na Hontaitiú Tríú Leibhéal. Ar dús a chairde, tá an lár ifig intrála omláin neamhsplach ón artist. Tá gá ibar difriúil agus fiú. Tá an artist rite mar cuid den stát, agus córas na pointí faoin CAO, cá eagraíocht difriúla, agus ní bhaineann an bellcurve le córas na buintí. Déití an artist a athrú go thuile is go thomláin. Measúnathe leanúnach beauty contest, cibé rud is míonna, ach bé córas na pointí fós ann agus fós mar an chéine. Tá spáinú é seo imlíonna nuair a bhí rudaí bunós cionn agus nuair tugadh torthaí réamhheasta bháltaí na háirteiste. Dá an córas na pointí neamhsplach agus brunú pointí chearta chóir ar bhicléin. Bhí roinnt spotú nán ach pléithí málaí iad sin ar bháil. Céim fág bhfuil córas na pointí aghaine lucht éisteachta. Tastíonn sé wein mar ní féidir le gach duine dul ar an Ollscoil. Is cá sul láthair agus éalamh é seo. Caithfar na háiteanna bronnadh ar bailach éigean. Rá randamach, cranchar, íní míní maithní mó. Ní bhéadh mór an cothram na féine an sin. Má bhíonn tú ag thuirsteach ar post, nach bhíonn cáilíocht áirithe ag teastal. Seo díreach an cás céanna. Ní bhain sé ar aon nós a gcuireadh castal le doctor, a fuair a cáilíocht mar gheall ar cranchar. Nuair a léim mé an rún seo a dosach, cuimhní mé leithreach ar thír agus déir. Nach léir gur córas cothram agus iad ag tuairt deis do dhaoine faoi bhíomhantáiste, agus faoi bhrú Airgid, teachtasteach tríd thír, bailach ruachtaine ar ard éidicas. I 2018 tugadh spásna do 4,887 dalta, freastal ar an Ollscoil tríd an córas seo. Tá déir córas ruachtaine do daltaí faoi bhí commas ann comhaith. Tugann deis do Vic léinn faoi bhí commas spásnar áil ar foiintí níos ísle. Chun a bheith go thuile is go thomláin macánta líbhacáirde. Ní bhain an seo inniu gan an córas déir. Tá tinnis fad téirmach agam, agus d'éirí mé tain i rith na scrúdathe. Áfach, hic mé go raibh déir ann chun cúna bhthóirt, mar cuid do córas na buintí. Léiríonn an córas seo tróchar do daltaí sa cruachás céine gach aon bliain, agus muna bhfuil sin cothram, níl an cinnte céir dé. Má chuirmid an córas éireannach i gcompráid de tíortha eile, tá spántar gúil an lámh an uachtar againn. Tóg na Stát Aontaithe mar shampla. In America, níl aon intráil láirithe ann. Tá riachtanas intrála difriúla ag gach aon ionad éidicais. Go hiondúil bíonn taiste méireachs faoi charachtar mhaith. Inis dom gúil sin cothram. Inis dom gúil sin neamhcléin. Inis dom nach bé aon thionchar ar cé imríonn do dhead golf leis. An seo in éireann, tá gach scolar ag imirt an cluiche chéine le na rialacha chéine. Inis dom nach bhfuil sin cothram. Anis, an boss babe an talamh áine Highland. Ban a bhfuinna céim amach in Ollscoil na hÉireann bailach lia, agus a bhíonna las uachtarán i Coláiste na hÉireann Corcaigh. Rinne sí stádar a 2011 faoin córas éidicas agus faoi córas na buintí. Rinne ach chorú ina córas na dhír sin, agus sin an córas tá phlé gcuin inniu. Glacú agus curra bhaim multi Highland, mar ní rán na párnaí éidicas in ann teacht ar chóras níos cothramí. An níos an luachtar a sóra.
Seo ban bhuina céim amach I UCD, agus a bhína las uachtarán I UCC. Credim nach féidir libh argóint le sin. Is córas ránachán cochram é córas na buintí. Córas a Bonniú, Craobh bliain is dahad ó hin. Cinnte bhí botún agus bé botún, ach sin an síl. Pléhí málaí na móna éagsú le úsáidan an CAO chun maith le tuirthaí na hÁirteiste, agus na roghanna atá ann. An níos se lucht an rasara. Is ar watha leis féin a bhíon an Cathig crónán. Díreach mar ar watha libh féin a ghlach sibse páirt I rás na buintí. Agus is léir gur oibre sé díobse is sibh ag sí an seo aniu. Gur a míle maithagaí asacht éisteach lom. Gur míle mágad céad gahan in sin ón Cumann Gaelach Ollscoil na hÉireann Gaillimh a chur tús leis an díospóireach seo. Faoin rún is córas ránachán cothram é córas na buintí. Agus a chéad caintear inis chun labhart I gcoinne an rún sin seo dí Orla Leahy ón Coláiste na hOllscoile a Corcaigh. Cathaoirleach, a bhfuilteoirí, a lucht an rasúra, agus a card Gael. Is mise Orla Leahy as Coláiste na hOllscoile a Corcaigh. Is é an rún atá le pléaghaing a nómh ná. Is córas ránachán cothram é córas na buintí. Gan áras, tá mise agus hÉireann in aig an rún. As glóg mé le sain bhíniu ar an rún, in seog mé díobh an sin, chuirdíad na faibanna a bhaineann leis ar góras, agus dhearóg mé ard ar an Ceallaigh. Ar deire, pléig mé na buntáistí a bhaineann leis na córais atá thar lear. Leróig mo Craobh Pádraig faoin bhosciú na buintí na scoláirí a Caolán amach bliain in Eagraithe agus meabharthlánta na Mic-Léinn. Ar dús má hain bhíniu. Comhlua agus a coolla mé an rún seo. Bhí mé ar bís chun peann a chuir le pár. Ábhar sa an córas na buintí a bhfuil anna spéis I go mé. Ach in áire, chuir atá a gceist le córas na buintí. Well, gach bliain nuair a cuirtear amach tuirthaí na hÁirteiste méireachta, fáin gach scoláire pointí as 225. Bhíonn na pointí déanta suas as na tuirthaí. An sin cúpla lá in dhéag sin, fáin siad taircint dát I gcomhar Tríú Leibhéal bunús ar gúid pointí. Sin é córas nó rás na buintí. Tugtar gur bé atá a gceist le ránachán cothram ná rud atá a iadach agus ceart. Rud amháin eile, tugtar go bhfuil an ardteiste méireacht ná na scrúdatha a dhéann an tionscannamh dar gcóras na buintí agus is rud tábhachtach é sin gan éana go. Chun an iarna rá ní credim gur fíor an rún seo in éon chur. Ar an gcéad dul sios, tá is ag na Madrí sa bhaile go bhfuil iomarcha faibanna leis ar gcóras na buintí. Má éicimid ar 2020, cúist mhór nóireadúin abba na grád rifa. Chuir na grád amach an ó Ceallacht a bhaineann leis an córas. Marsol de Coch, védig na pointí faoi de. Ar an drochóir ceapann gachmach máthair agus iníon athair go mbíonn targachach a gceist leis na pointí. In áire is mór an neamhchúin é seo. Bhí mé a caint le cara amháin, tar éis na taircintí an bhliain seo. Ba bheagnar hit sé a ligad nuair a dúirt mé gur védig mo córsa an dlí agus Gaeilge faoi 7-8 pointe. 7-8. Is rud fearálta a rá go bhfuil targachach bás in ar gcóras. Leat nóag Pádraig seo I gceann tamil. Ein tíam le réictear amháin, cé a dúirt munacheastíonn ar gcóras le duine éigean, bheag cúgar eile ag fanacht chun áit a thabhairt faoin gcinne sin. Cá bhfuil an cothraíocht le seo. Bhíonn na Mic-Léinn ag ithe na láimhe de gcíine eile chun áit Tríú Leibhéal aighter leis ar gcóras, agus is mór an trua é sin. Ina cheamta sin leis na grád riafa, bhí is ag muintir na tíre go raibh 6,500 de na grád mí ceart. Debhrí sin, cail an iomarcha daoine a áit Tríú Leibhéal. Caithfear ad bháil nach raibh éon réiteach ag an lear ifig an trála. Cuirdigh siad an aib nuair a bhí sé ródhéanach. Cumála sin is léir nach bhfuil ar gcóras a rúnach do gach ile cuasa. Chonachas seo nuair a tharraigh an héitpat le leis I 2019. A lucht éisteachta. Tá sé ríthe léir go bhfuil ar gcóras ród ó Ceallacht.
is ábhar im líúing nach bhfuil na bhaintí ábalta nó hathrútha san áir teisteamíochta a leanúint. Cá bhfuil an chomhairmíocht leis sin. Anús ar sin leanfaidh mé go dtí mo céad phointe eile. Tá fíor sa seanachta is glasíad na cnach i bhfadúing. Níl aon rás na bhaintí in ardúrtha commersnachta, agus tá siad a bhfad níos fearr ná siiste. Féiceann iad ar an ríocht aontaithe mar shampla. Bhí an agaibh ag gach mac léinn roimh aghaidh siad a d'arcintí. Bhí an seo ceart agus cothrom. Agus an rud is tábhachtaí? Well, níl aon córas na bhaintí acu. Ní dá iad ach na scrúdathe a feasáil. De réir leis na statisticí, bhí níos mó mic léinn ag dul chuig na hOllscoile sa bhfreisin ná an Éireann. Cuireann siad d'éist den orm nach bhfuil ár gáras na bhaintí ach teorann de scoláiríoch iarraí a dtacáiste áil san Ollscoil. Cá eictear an chomhairmíocht. De réir an príomh stadribh, níl ach 150,000 agus 817 mic léinn dar agus Tríú Leibhéal in ís 15 agus ósachán in ár bríomh cathair. Smaoinigh tú riamh ar an daonra atá maileán clia a lucht éisteachta. Mar ní break ará go bhfuil an statistic seo rómheog sa lá atá November, nuair a bhíonn 1,300,000 is a dahad 7,000 agus 300 is a 50 duine ina gcónaí an sin. Agus an cúis? Well, téann na scoláir thar lear nó imíonn siad as an córas a dtacais. Is léir go bhfuil rás na bhaintí ag bharú a dtacais Tríú Leibhéal. Ní bhíonn na scoláirí ábalta stad gan séna a dhéanamh ar ábhar nach bhfuil simdá leideach chun pointí arda bhaint amach. Tá úlach rómhór ar ár scoláirí leis an córas atá a gcuin. Nach úna é go mbíonn siad ag dul thar lear chun stadéir Tríú Leibhéal a dhéanamh. Beidh ceacht le foghlama a gcuin. Má sheasaíonn méadú ar na daoine a aghaidh a dtacais Tríú Leibhéal sa tír seo. Beidh siad riachtanach rás na bhaintí a scriosfar agus córas cosúil leis an ríocht aontaithe a leanfar. Fuair tá an tam ag breithorm agus caithfidh mé críoch a chuir le mórráid. In dhearán na dála, conas is féidir a bheith i bhfabhar an rún seo. Má eictear ar 2020 agus na fadhbanna a bhaine leis an córas, feicfidh tú nach bhfuil ár gcóras roghnaáin in éancur. Má dhéantar bart, dheochmíod an chomhairmíocht a bhíonn caillte a gcuin anois. Bhuailm nó bhuíochas a chur na údaíomh faoin éisteacht lomsa. Gur míle mágat Orla Leahy in sin ón Cuallacht Coláiste na hOllscoile a Corcaigh. A bagar aigen is go dtí an chéad cainteoir eile agus sinní Rebecca ní hÉireann lábhaí ó Cumann Gaelach Coláiste na trínáide a labhairt a bhfabhar an rún. Díreach I deagháil le mo chomhrádaí Maitiú agus dafaimid nach bhfuil tuiscint ag daoine ar an téarma chomhairmíocht. A chairde bhanan chomhairmíocht le ceartais. Ní hé sin, ní bhanan chomhairmíocht le ceartais. Sin a bhí a rá ag Kate agus Orla. Ní hé sin bhrí an focail chomhram. A chairde agus a gcoinne ús le cred é nó nach cred. Nílamid an seo aniu chun córas na buintí a chéalóra. Támuid an seo aniu chun chomhramíocht córas na buintí a dhéimhnú. A Cathaoirleach a moltóirí a lucht éisteachta agus a lucht an rasóra is Misise Rebecca ní Fréin agus tá broadú le rálibh. Go bhfuil am féin agus mo chomhrádaí Maitiú ag labhairt I bhfabhar an rún a déir is córas rownúcháin chomhram é córas na buintí. Is óthlam a rálibh aniu go bhfuil an díospóirt seo chailte ag Foireann A. Tá Cumann Gaelach Ollscoil na Gaillimh ag cosint, córas luchtach na hard teisteamíochta, córas sean aisinta a chothíonn stras ulmhór, fálam de glanbheabhair agus a bhfuil artí a bháis. Mar onadí Cumann Gaelach Ollscoil na trínáide níor wathlam an dalomológ a chur arbh, agus taú leis an nós nach bhfuil brú do chreite chuirtear ar ghuailinn na daltaí Ollscoil a chuile bliain. Agus nílam conéis sin éanamh. A lucht éisteachta chal an Chuallacht UCC an díospóireachta seo ó nóméid a thosaigh siad ag caint faoi mí chomhramíocht córas na buintí. Bhí siad chun tráilte amach is amach. Ní ar na Orla díreúisteach ar an rún atá á phléamh bhain aniu an éancur.
Ní banan choframíocht le ceartais. Bhí lucht an rasúir a chruthú nach choras roundúcháin chofram le bhéalta é choras na buintí ach a gcuine úsla ní hééis seo atá árá ag na foirne eile aniu. Thocraigh siad an asal a dhéal leis an aister. Ach is déana réalaach muid agus tá sé ahananta agan, nach bhfuil choras roundúcháin furfa agan. Ach ní éireann an rúnar an furfacht a chruthú. Ní éireann an rúnar a chruthú go bhfuil an choras na buintí ceart ná chóir. Ní éireann si uireann ach a chruthú go bhfuil choras roundúcháin chofram ann, agus tá. Tuair míid pictiúr cuimseachtais den choras fad, idir má agus ulc, idir crackan agus Craobh. Déad fa mí se bheith rownach ach bheith se sin ag gcóireach, agus caí an Díospóireachta bheith chofram, nó is beagatá i gceist nach cluthe slánála. A gcuoine úsla rilíonn brunna pointí CAO le choras matematicúil a bháin. Astrian sé grád i ngach ábhar an dá leibhéal de réir scála luachanna cócaidin. Níl aon scóp maidir le chléantacht. Ní tagann cód post ná polítíocht isteach ann. Chun an leibhéal neodrochta seo a chuineáil is marc é ar choras atá fíor chofram. Mar a luach chéit, tá brúdúlacht na chofram seo measartha, ag na bailíreachtainna déir, bailachreachtainna ar oideachas do dhuine faoi míchumas, agus hir, bailachreachtainna ar ord oideachas. In náin binsi is fear ará go bhfuil muoín fearleathan as mó chofram an CAO chun áitina a leicálamh ar iarratasóirí ar fud gach airnáil de socí na hÉireann. Mar a bheith Maitiú árá fiú muna bhfuil an sioncar sosialta nó politiúil go chumná an cóir sa choras, tá níos mó bant acu le feibanna ceartais in ionad cléantais nó choframíoch an choras é féin. Mar sin, tá choras pointí céad fan géad chofram, ach ní hééis sin le rá gur choras má é. Deirm díobhanis chun bhar lábha a chur suas, ar camera, má ceapan sibh ingáiríre gur choras má é, agus go bhfaigheann a bhórmhór den daltaí or teiste na turthaí atá tiltte acu. Orla is féidir le feibanna a bheith ann choras chofram. Bheadh sé go thomláin chofram, neamhchléanta agus riúil don rialtas. Na chéadína leis na scóir na IQ is irde chun bheith mar teachtaí dálaí I dal na hÉireann. Ach, ní bheadh sé sin mórálta, ní bheadh sé sin ceart, ní bheadh sé sin cóir. Ach, bheadh sé chofram. An bhecinn sibh an bhaibanis. Mar is óldíobh go léir, ascríonn na luchtainna as cé có chofram is atá sé. Tá an choras bunathe ar iarranna agus ar iomaíocht ionraic ina gcuirtear michléin ar fad ar an ordáin céine ar feadthart ar trí seachtainna. Ach a gcuireann daltaí faoi bhí cumas ar an ordáin céine le bhlíonna a ícinn na €1,000 freastal ar díon cheachtainna I ngach ábhar chun an syllabus a eolalam do gan bhfabhar. Is é choframas freascaird an choras, ba é údar a luchtainna féin é. Táid an seo iniu in anó na gcuid feibanna, chun plé a dhéanamh ar choras roundúcháin chofram, oscailte, tréhearcach, gan polítíocht, gan chléantacht, agus gan na scéalbhí is go nách a dhéanann trúlú ar choras éagsúla. Sin a bhfuil sa choras pointí. Níl ann, ach choframíocht. Ní féidir é a dhéanamh. Béidir tá seans a goibh an Díospóireachta seo a bhuachan má chruthíonn sibh dúin go bhfuil an orteist rigáilte. Ach, níl si. Is choras roundúcháin chofram é choras na buintí. Gur mágah. Gur míle agattain Rebecca, smuointí an simúla an sinar fad ag Rebecca, agus a raigling go dtí an chéad caintear eile chun labhairt I gcoinne an rún agus sinní míde na Gaillimh ó Cumann Gaelach Coláiste Ollscoile Léibhéal.
Chathairlaí a bhfuil tudaí agus a chuir de Gael ar fad. An rún atá phlé a gcoinne, nar bé córas ránach an chorram ag córas na buintí. Chun tuiscint a bheith ang ar cecho mí chorram is atá se, caithfar iarra ar an chéin céird é chorram. Go gatar le choláine mar chéile, gúil na seansna céanna agus na achhainní céanna acu. Den locht a rasara, gúil córas na buintí chorram mar gúil an popper céanna, an scéim marcáil céanna, agus marcáil rúnda an. A lug mar a chéile. Ach an anan sin chorramíocht? Dar linge ní anan chorram agus mar a chéile. Leh a chorram caithe chorram na féine a thuairt. Tuigeann árbhuireann tábhacht chorram na féine. Is ar mal a Ollscoile é. Tuigeann muid fiú má tá córas na puintí a caitheamh le choláine mar a chéile. Nach anan sin agus córas chorram. Cén fá? Mar is córas é a bheallan den drám atá níos fearr as in ar sochaí. Ní féidir le sochaí mí chorram córas chorram a dhearr. Mar denan córas a chaitheann le choláine mar a chéile is sochaí mí chorram a táilge ar an éagarthúimeacht sin. Seo rud a phléas garrod níos mó ar deireanaí, agus rud a haint an náin méid tá ráta ag Rebecca. Coinníonn córas na buintí síos daoine bochta, in imircí, lucht atá gur termman in éidean. Tugann se buntáistí den drám gal, an drám sever, a bhfuil i dóchan airgid acu chun puintí na háteiste a cheannacht ag Coláiste Yates nó ag an institúd Eagraithe. Imála clia, téann 9 go dtí 100 faoin gcéad de ghaltaí scoile i gceantar severe ar aghaidh go dtí an tríú leibhéal. I gceantar bochta sa gcathair céanna, téann 20 go dtí 30 faoin gcéad go na micléin ar aghaidh go tríú leibhéal. Cé go bhfuil gaisce dinta ag céit ar thír agus déir? Is léi nach dóhanna. De rééis sonraí an rion Oideachais agus an CAO. Bliain inne bliana denan scolanna deis níos measa na scolanna eile. De réad an túrais céanna bíonn puintí níos ísle ag inimircí ná ag éideanaí, ag gasúr le maithreacha singeal ná ag an drám le há tuismhór. Is léir a gcoinní úsle mar sin, nach córas chorram é seo, nach bhfuil chorram na féine áil fáilán. Má credan tú gur córas chorram é córas na buintí, dábhrí sin, credan tú nach bhfuil mise agus má Comhordaitheoir scoile a d'fhreasamh ar scoil deis, scoil chuimse hÉireann, chomh cliste le lucht Coláiste Yates, Coláiste Leaibhéal, Coláiste na Caillimh Dubha. Tá tú ag rá nach bhfuil inimircí chomh cliste le éideanaí, nach bhfuil daoine garma chomh cliste le daoine geal. Nach aideann sa córas seo mar níl muid chomá céanna. Ní ghlachan mise nó garróid lei sin. Níl éonát don rhetoric sin in ár sochaí ná in éon sochaí. Agus mar sin ní córas chorram é córas na buintí. Fiú muna mraanann tú ar an éagarime sa sochaí. Is féidir breathnú ar an chúis a bhfuil an córas an éagarime in bhealnach. An spracatá aige, sin na daoine is felónaí a chur sna cuasaí is felónaí sa tríú leibhéal. An mántar amach an sprach seo? Ní chreideann muid go mántar. Agus ní chreideann muid gur córas chorram é córas ina chuinnítar daoine amach tí ó chósaí mar gheall nach bhfuil buan na mata acu. Ní fáib teoir go lei seo. Tá 25 puinte sa bhreis ag dul do mata ard leibhéal san áirteist. Cílann se má tá daltaí leis an méid céanna héitsin a hÉireann, héitsin a dó nó pe idir héitse tá acu. Ach, tá mata ard leibhéal dinta ag duine amháin acu. Bé níos mó puintí, níos mó buntáiste ag fearr láta. Ní chorramíocht é seo. Is cuma an ceol nó cemic, sicóíocht nó na dána tá dionad, tá tús áite ag drám a ringe mata ard leibhéal. Im léana chun dlí agus políocht aine i Coláiste na tríóide. Theasta 630 puinte. Bhí ort mata ard leibhéal dhéanamh chun na puintí sin a bhaint amach. Ringe mise go ná leibhéal mata, níor aon tuiscint am ar chudáin na teoram agus inis denan dlí.
Níl figuríle feiceáil. Tá mar chomá céanna le lucht ard Leibhéal, gan buntaiste bith go hacadú acu, seachas 25 pointe sa leis. Nuair tá scoladí cusa lumsa, a chahabs na fataí lufa, mar nach muid go maith ag na sums. Is léir gur córas mí chotharm é. Ní féidir córas chorm a bheith ang, muna dubtar chotharm na féine dún. Dead céis gur aibreann córas amach dúine mar tá muid an seo nocht. Ach ar Wallerts, mar macléin of scoil deis, bhíar an tred an ag córas ag chuile chasa a chur Airgid agus díon chóirsaí chun thin. Ní seo chorm na féine. De Rebecca gur córas chotharm é mar catar le daoine mar chéile. Ach ní féidir an córas agus an chotharmiocht a scara os an sochaí a bhhain leis. Agus mar sin is léid nach córas ránachan chotharm I córas na buintí. Gur míle mágaí. Gur míle maith téine bhíide in sin míide ní cin léach ó Coláiste Ollscoile Leibhéal Chonradh. So tá duine bháin cleiste going á chuile hÉireann, mar sin filmid inis ar an darachainteoir ó Foireann A a leir de bhfabhar an rún ó Cumann Gaelach Ollscoil na hÉireann Gaillimh si dí Mali Parmeter. Tóirí a lucht an rasúr agus a chóir de Gael. Is mis ma, mar Harlíonn sé is iver mé, a hÉireann ní a sé a trí a cethir. Mar sin tá bronar muna bhfuil si bhán fáil amach más chalíonn tú a mé nó an bhfuil fuil achtarnach anam. Agus sibse, nach ra géisteach leis an gcathaoirleach agus nárthúla sib mo Coláiste. Tom cínte go bhfuil si bhí éirí eibrí amach más chalíonn trinners mé nó anas fear phríomh cathair na hÉireann mé. Béidir nach bhfuil si bhán bon nábar áil ar mo chuid canúnt. Ag éirí déanamh amach as céin achmid sa tá mé an rá. Agus bhí mis an seo ag éirí an díospóir seo dhéanamh níos cotharma le hibir chur orm. Agus cílíonn sé sin nach bhfuil trárnacha, sríanta, políocht nó lucht aitheanta si bhaint leis. Cosúla córas na buintí nach bhfuil. Tom cínte gur cuihann libh go léir an omíocht a bhí ar scoil. Cé a bheith mar phríomh charactéir an ráman na nullag, nó cé a bheoach an marc is fearr is a scrúdú litrathe ar an ine. Mar sin dairí an scoil cosú leis na Hunger Games. Chridimar le hain na grádanna is irde agus guíoch go dtíon nár thug an múntóir gearmánaise grád ísledit der bhar gur fuail leis de grithar amadach. Mar sin tom anmhaoich de chóras na buintí as a bheith mar iver seachas mar anam. Córas cothram, córas féráilte a chuma faoi cé atá gom mar iad nó céin scoil ar rastal mé uirthi. Mar bhaintear na hÉireann bíonn neart taithí a gcoinne brabanna nó an crúbín cam a thuirt de gcoinne atá ag guacht. Déan gnó a stop an córas na pointí an dearcha sin agus syndrom cúthúir atá le feiceáil sa tír seo. Tá míide míáta ag fáil ré le córas na pointí ach is cínte go bhfuil is eice go mbíonn córas na biontaí I bhain mar sin. Cosú leis an Galway tent nó an clúdach don, dearcha Golfgate má higann tú mé. Tóg an córas na buintí níos mó san áireamh ná an áirteist amháin, mar bheith is ag Coláiste na hOllscoile Lá Clí agus Coláiste na hOllscoile Corcaigh. Chun staidir dhéanamh ar an gceol I Corcaigh, bíonn ar dul faoi éisteacht, agus chun céim a bhaint amach sa tréadlaíocht I UCD, bíonn ar 60 uair de haithí ibre dhéanamh ribh átaáil ar an cuasa. Is omí chósa lurgaí in HPAT nó portfólio cumá, ní cosúla crancar mar luí céit hana. Tá níos mó ná calculus difrálach nó an móchanílach tágtach chun freastal na cuasaí sin, agus ascaíonn córas na buintí sé sin. Cén seoir chance a bheith gach dá mar rud é go bhfuil córas I bhain cosú leis an ceann atá phléite ag míide. Saoilgí go raibh Madam Perán an múntóir Frankise ag siúil amach le diaad agus fáinne sé réléihí.
Oops, sin héite cuaig ditsa. Agus tá neart tíortha gan an méid rá atá gcoinne an hÉireann. Tug an argóras tríd an CAO, fithe rá do galtaí na hÉireann. De réir tuairis go tá déanta an HEA I 2008, rúbáil na rá sin go dtí 1500 cuasa le 10 mbliana nuas. Agus dúirt an Rhine Dachis I 2020 go bhór 8 de galtaí ceann na trí rá is irde. Bunaíodh argóras anas go mbeidh aon ann cuasa all is cuma faoin gomas. Córas cothram, córas féarálta. Is cluthe é córas na buintí cosúla rás. Tá sé cothram an tuis go bhfuil go mbíonn na rialacéir ólas ag gach aine sulla dosnaíonn siad a gimmert, agus ní aithríonn na rialacha sin le linn an cluthe. Agus fiú an mlíana, in aineann na neachreachtaí, ba fiú hÉireann 100 pointe fós. Ein botú na bhí déanta ó thaobh na pointí de a Orla is Chuallacht Ceanadach polymetrica atá an lucht. Luí Orla an bhratan agus ach Orla níl an na haglah UCAS neamh pásanta agus conas go bhfuil sé sin cothram. Tá míad ag cailint an pointe ina omláin nuair a déir sin nach córas ranachán cothram é córas na buintí. Tá córas na buintí in éireann mar an ggéine de chách, agus níl sé sin le feiceáil I dtíortha eile mar luí chéit hana. Tá sé bailí is ontaofa ó thaobh na statisticí de, agus tá sé sin le feiceáil I dtaid an Olive Highland mar tá phléite céit. Daim si an tuairis ERSI I 2011 gur sppraag córas na pointí daltaí chun díreoir chósaí le pointí níos irde. Tá ranú randamach álaidú ag an CAO tar éis na banda grádanna a athrú anas nach mbeidh an iomarcas golóirí ar na pointí chéine. Phlé Kate an Star agus an Olive Highland, agus phlé mise an méid rá a thugan an CAO de galtaí agus na bailí eile chun pointí all. Córas cothram, córas féarálta. Sé an tain athróg ar an lá ná tú hain. Ní an scrúdú, ní an scrúdathóir. Sa tír seo ina bhfuil parcanna imirthe mí cothrama an gnáród á féilech, is anamh an rud é córas na buintí atá ionintach cothram. Mar sin is fiú é a chuimhnú. Is córas ranachán cothram é córas na buintí, agus bardúing cuimhnimh ar sin, gur míle maith go léir. Gur míle maith atain Malí Parmeter an sin ó Ollscoil na hÉireann Gaillimh. Reidling a ríis den is go dtí foireann an Chuallacht ó Coláiste na hOllscoile Corcaigh agus an Dara Cainteoir Pádraig Ó hAiniféin. A chaíoligh a bhfuiltóirí, a locht na rasúra, agus a Chomhordaitheoir Gael. Smisir Pádraig Ó hAiniféin ó Chláiste na hOllscoile Corcaigh, agus féimar a dúirt mo chomhlachaí orda. Tá míad na mar irin, go héile agus go hiomlán ag gcoinne rún an leiniuh. Sin é is córas ranúchán cothram é córas na buintí. Tá chuirsíos becht díonta go Orla, ar chuid na locht na haghaint le córas na buintí. Is léis gur chóras ranúchán é cothram mí arálta é córas na buintí, agus ceartmach spall an áire ar locht an rasúra, agus iad ag maomh nach chála go tá. Neadar íon éine de cheas Ollscoil na Gaillimh ná Cláiste na Tríú an áirteiste nurig. Bhfuil maidin, fada sa bhíomhar ag mála córas na buintí go háard na spéire a nocht. A do go bhfuil éon gáithicint ag cuimhnimh ar bhur Gaelachathe, a dhéanaan an áirteist libh in 2019, ach go thug bliain séir agus iad a géirigh an tuairt fan Ollscoil im mbliana. Írig sean focail fíorthachtaach an sunthús, mar féimar is ól do bhadarí an bhaile, siad na daoine a dhéanaan an áirteiste nurig, agus a bhíle tuairt fan Ollscoil im mbliana, is mó a bholaing is CAO na blianasa. A bhaochas san, le córas lochtach, mí chóir, mí chrín na buintí. Tá a hainnig umsa ar bhuachail ó Corcaigh a dhéanaan an áirteiste nurig. Bóg sé bliain séir chun airgid a hiileh chun íochas na Ollscoil. Fearr fír ar I múl sethe
a bhain marcanna ard amach le lína chuid scoileachta fad. Agus fuair sé 564 pointe. Marc 4 ard a bhí tuilte go maithe. Heasta go ag tuairt fe chuirsaí physiotherapy nó cuirsaí leighis dá bhíoteach sé. Ná gceapfá a Céis agus Rebecca leis na pointí san go bhaich sé tairiscint an CAO. Bhfuil mu líon ghiar. As an naomhrá a bhí cuireadh síosaige. Ní bhór sé, éad is éon tairiscint a bháin. Rud a bhriseach do chraí is danam. Cé go raibh go maithosciún 5 pointe le sporálaige don na cuirsaí physiotherapy I bhíochaintear I gcúirí 2019, fágach ar an dráig folamh, a bhuachas le córas míchoram na buintí. A Céis agus Rebecca chunas gur féidir le bheith seo chosint. Is léis nach chun an 564 pointe blian a bháin agus 564 blian eile. Ach cén cíal a habaint lesa, Caillimh an Cormaíocht. Cé gur an míana is measa a bhí an tairú a buintí. Tá 5 eile ann leis na cianta carbrocha. Sin na daine a bhí an Gaughan éon fointe a bháin. Tá einigean ar fad ar dhaoine díogarsacha, díthalacha a bhain marcanna arda amach ins na hainscrúdú a dhéanadars. Tháinig lán an dariscintí agus mo léon géir, bhíad ar Gaughan éon fointe a bháin ar a gúrsa. Tá einigam ar dhaoine eile ó Corcaigh, a bhí an naine is díogarsí agus is léanta ina blian. Dhíbrigh sí go díothalach le líon bliana 5 agus 6 ar fad, agus íon sí go húntaach ins na scrúdathe. Ach foréir, heb córas ainis na buintí. Heasta go leisíanamh, ach chail síach le éon fointe a bháin. Bhí orí tuairt fe chóirsa eile, agus é mar aimice, a strú go leis as san. Cuireann sé gábhbliain sa bhreist, ar an aistear 4 ada atá ann chun cáiliúm ar gach dúr. Conas a dhaoine, go sé seo ceart nó cóir, go is saoil dhaoine a dhéanana 7,000 díal curtha bonusciún mar eallar éon fointe a bháin. A bhailí caiil Cormaíocht an chóras an sa. A cháirde cuoinnig ar an dúnachar a bhíon agus sa ar bheabhartháint na Mic-Léinn a Caillimh amach. 6 blianta de dhíogars, ní ghainn siad mar bhachas, ach cráchraí agus cuirtar a gcuid pleanna as rocht. Ní ar siúd a Caillimh amach a bháin a chur an scéal an éon fointe isteach ar a gcuid meabhartháinte. Cuoinnig gur feagneamant. Ar na daltaí níos óige is scoileann duine, ach chluiseann fin scéal ainis. Is tócha go dog an cuideacha, bliana 5 agus 6 ar fad buairthe, agus iad chó imníoch aglach scíalathe go scrisfar a gcuid pleanna mar eallar fointe sóireach a bháin. Ach cuoinnig a bhaile. Sais láthraí á gcóras na buintí, a bunthar ibhreacha randimacha. Ciad, 8-8, 7-7, 6 agus a huile. An tre sais go súla cluthe bingo. Ach do lochtar asúra, cuoinnig nach chun an méid pointí agus deacrocht a chóirsa. Tá pointí bunthar éirimh, agus ní deacrocht nácaidán na chóirsa. Cuireann an Ollscoil iad hain, cuirtéir amach I grána tarthaí gur gá a gháilt chun na cóirsa dhéanamh. Mar hampla, háimsú dhéanamh an cóirsa nó bíad Gailge I gcoláiste na hOllscoile Corcaigh. Dearann an Ollscoil ar a suíomh idirlín, gur gá héit a trí ar a liad a bhaint amach sa Gaillimh agus sa teanga eile gur síomlas de déir dhéanamhar. Ach dear an córas na buintí, gur gá 463 pointe. Chana hebh, nead a réine. Ach tá dastóchum an córas a cíanna dhéanamh in Ollscoile ní. Chaim 560 pointe bheith agam. Ach dá mólach an fánar, amacht chun a hardcáireach. Ní bheith gá ach le 490 pointe. Beag ná 100 pointe, níos lú, ná mar bheith gá I Gaillimh ní. Spáin séise, an mí Cormaíocht a buint le córas na buintí. Conas a bhailí, a mínínta, goide fríocht a bheag nach 100 pointe, idir cóirsaí a dhéanann an rud céanna agus a thugann an cáilíocht ceann céanna duit. A Rebecca, Caillimh Cormaíocht an sa. Agus a Maitiú, sorad as nínta a bécagram, I grágann sé breá fuiris dumpsa, bheith chlásáin agus a ceamh Seán. Cuoinnig gur bhéon rún tá plégan ná an córas ranúchan choram I córas na buintí. A Maitiú haimiid géir lé ciúca bhuise choram nó nachhfuil, agus is róléir nachhfuil. A Comhordaitheoir Gael is táimhain sé riléir, nach córas ranúchan choram I córas na buintí. Gur míle maithagad.
Agus go míle agatain a Fáraigh Pádraig Ó hAiniféin an sin ó Coláiste na hOllscoile Corcaigh. An chéad caintear eile is ón Gcomann Gaelach i Coláiste na Tríú chuirigh fáilte Maitiú Charlton. Cháirde agus I híine úsle tá an rún ólas a gom. Tá sé ólas ag Rebecca. Agus mar thula tú as na fartna Rebecca, tá difriocht mór idir chorm agus a déir mar déir rún an le aniu, agus na chan cheappa atá áflé ag fuirne eile na díospóireachta seo. Chun Rebecca ahrá, tá siad san díirithe cór, nó ceart in ionad chorm. Míide, tá is a gcuin, nach bhfuil ceartas ann sa chóras, ach tá chorm na féine do gach dulta. Níl golóir níos mó le ráfuí, dúirt Pádraig go raibh ag mulla an chóras, beidir nach raibh a ag obair. Ní chóras má, ní chóras ceart, ní chóras cór í an artist, ach ní éadach aine a héine nach chóras chorm atá gceist. Cá bhfuil an bhí chormíocht, is sin an cheist. Cá bhfuil an chléintis seo sa chóras é féin. Dír Rebecca uiribh I a haspóntúin agus ní dhearna sibh a le héad. Níl aon scóp ann maidir le cléantacht. Cléantas ó thaobh cód post sa scéim marcála. Níl sé ann. Clúdach don seomh lán le hAinigid tírim ag dul ó lámh tuism hóra go lámh scrúda hóra. Cluthe bingo mar a dorú aniu. Cahan a harla an cluthe bingo sin. Syllabus difriúla le Léibhéal nach bhfuil caideánathe iscoil na timpeall na tíre, a rís ní harlaíonn a le héad an seo an éireann. Fiú, an chéad bbliain. I géad bliain nach raibh artiste gcuin sa tír seo fiche. Tá scata tismóirí agus tá scata dultaí ag chur an dlí ar chomisisiún na scrúdas táit chunarála cé chom mí chorm is a bhí an scéal gán an artist. Ní harlaíonn sin imlíonanta eile. Cad a déireann sin dúin a Pádraig. Beidir gur fearann a garbhéid de lucht UCC agus de lucht UCD ach is dearcha chorm gan cléantas é. Haspáin Rebecca an talamh lór réalaíochtaíomh. Nach bhfuil an chóras seo firfa, fiú nach chóras má é, ach go bhfuil sé chorm, tá sé oscailta, tá sé trédhearcach, gan folatíocht, gan chléantacht. Tóg fi mé ar seo agus lé roí mé díomh céin fá go muan cás Rebecca agus mé ag ggóhéics na díospóireachta seo. Rud a bhí an asnamh an díospóireacht seo ná anlís fiúntacht dá riara ó thaobh cadis chóras na hAirteiste. Cadí cuma an chóras seo. Well, is chóras gábhlíonna é, ina thógan dultaí scoile tá hart ar an ís céine, sé nó seach nábhar leis an syllabus céine de chách timpeall na tíre, múnan múntóirí na syllabus de gach dultaí leis an aim gohhuifadís na marcanna is irde is gur féidir lo ag deireadh na bliana sin. Thar trí seachtainna a tharlaíonn ag an ór céine gach blian artiste, síon gach dulta an artist na pápéir, gan is dómh cad a bheith ar an pápéir, tuis go bhfuil rundas ag buint leist, agus tá trolíntaí dochta ó thaobh Caolaireachta de, an sin seoltar na scrúdathe gan anam, gan scoil chu chuig múntóirí timpeall na tíre atá tréáilta clí le scéim marcála cóionan agus ceartaíonn siad iad agus uaireanta tógtar sampla des na pápéir sin de stórathirí marcála chun an chormíocht a chosint. A chairde, má hiúlann sibh, cibé áitina bhfuil sibhanis, chuig bhir sealfanna, chun an focail chorm a chuirdiú I bhir bhoclóir, tá an alt thuas a rinne mé díomh an sin, tá an ortest go defníideach chorm, agus muna cheapan sibh sin tá spáindiúin cad í an cumas atá ar chóras a bhfuil chorm Foireann B agus Foireann D. Agus más mílinn comparáid beag a dhéanamh le chóras scrúdathe scoile tíortha eile mar a rinne malí cinál, fáimid chóras ina dhéanann na múntóirí a rudí féin don syllabus is scoile na timpeall na tíortha sin. Chóras ina dhéantar na scrúdathe ina imana difriúla thar na bliana. Chóras ina dhéanann múntóirí na dultaí féin an cheartúcháin, agus an chuid is mó gan scéim marcála suntasach. Ní chluisimid faoi daoine ag sceitheann na scripta na scrúdathe an seo in éireann, ach tarlaíonn sin,
Gach cuaig bliain Beidir an áiteanna eile an domhain, cur gás an Gearmáin, an Oster, an Croat na tíortha Luchlanna. A chairde mar léirigh Rebecca díobh, agus níor léirigh aon duine eile sa díospóireachta seo díobh. Domneoch mé ag iarraí Foireann pelle de a chairde a chur le chéile, agus dá núsáidin choras rownúchán ag iarraíonn cé imar pell ar scoil. Is choras rownúchán cothrom é sin. Tá sé gan cléantas, tá sé ólaíocht, tá sé simplí agus ní hé sin le rógar choras ceart é, céirt faoi Rebecca a bhí captain Foireann pell ina scoil ach a bhris a rútín an bblion se chatte. Agus ó thaobh dín cheachtainna a bhíide, tá siad seachtrach ón gcóras féin. Is féidir an choras agus an sucí a bhaineann leis a scara. Sin an fág bhfuil focail difriúla dómh. Chun sampla Rebecca a úsáid leis na teachtaí dólaí, céirt faoi daoine ardaimneacha políochta ag fuil dín cheachtainna IQ chuna bheith ina TD. Ní athraíonn sin cothraíocht an choras sin, tuisc nach póirt den choras iad na dín cheachtainna sin. Mar ocail scór gachtainna, ní díospóireacht dómh agus bánaí seo mar a déir na fuirinne eile. Mar sin ní dhéanach sé cíal cás dómh nó cás bán a chur amach dómh. Tuigim mar díospóir ómíoch an cathú a bhaineann navigéanamh de rudaí, chun seasamh nó si an seo cosúla Martin Luther King os cóir deabhail chomisisiún na scrútha stáit. Ach an bhfuil sé réalaíoch dúin chun a rálibh gur choras a ágan daoine faoi bhíbhantáiste amach ceart nó cór níl. Agus ar an taobh eile an bhfuil sé réalaíoch má dearmid díobh go bhfuil an sulabas cléanta agus mí chothrom áfach níl. Ní choras ionach é, ní choras lán na ceartas é, ach is choras rownúchán cothrom é choras na buintí. Gurb míle maithagah. Tá fear Maitiú Charlton in sin ón Cumann Gaelach Coláiste na Tríú. Agus faríir tá muid take go dtí an chainteoir dearnach gon Craobh Díospóireachta chuirigh í fáilte roimhe sin é Craobh Díospóireachta ón Cumann Gaelach Coláiste Ollscoil Léibhéal Chonradh. Craobh. Is mis Craobh agus bálam leirt faoi chóras na buintí inniu, agus ag míú an fátha go bhfuil grá ag an drám rathbhasach. Sna chóras sin tuisc go mnaíonn a stádas sosiálta agus an náit sa sucí lo. Dús, caithim mé rá go ndearna mo chomhar míad a sár-job a móthairmse ag tuairt ar náirde ar na ligí agus na luchtainna I buintí an ráisiúra, chuir gásc an tuiscint nach ionan mar chéile agus cothrom. Agus a bhaitiú rud amháin, an bhfuil choras cothrom a bheith ann, an bhfuil tú ná choras cothrom a bheith ann is suchaí mí cothrom. Ach ní raibh an CAO ná an ardteist lúte I rún an díospóireachta seo. Ach is dóilm agus le míide mar bhicléin go bhfuil sé bunathe ar an gcóras sin. Luí míide faoi neamhbhunanas a muineann leis an gcóras sin. Bháithlim an chóras sin a chur taobh le chóras pointí eile, chóras na buintí I bolasaí inimirce an réachta aontaithe. Torfaí mé bhórnord ar an neamhbhunanas céine sna dá chóras. Beidh píosa beag ina faoin algorithm a bhaineann leis na A-levels. Is é bunús mórráda ná go bhfuil na chóras sin mí chothrom ón dús. Ach ó thaobh policy in Imreacha de, céir atá gceist leis, atá á hOireachtas a bhí á hOireachtas ag réaltas an réachta aontaithe. Ná chóras pointí le critéir, chuir gásc, ní mór táirc ioncam ard a bheith agat. Tá gá go mbeir béarla den chéad sco agat. Agus ní foléir cailleacht nó cailleachtaí acadúla arda a bheith buinte amach agat Cumann. Tuigim ghuailtear ná na rudaí sin a óramh, ach cad faoi na cailleachtaí eile.
Cad faoi na chailíochtaí, na tréithe agus na buanna nach féidir ámh páirsantacht an duine, a gcineáltas, an Eagraithe agus an Iongmhailteacht. Ag Léibhéal amháin tá sé chorm fapar donna stát seirbhísigh, ach is Léibhéal buí agus éadrom é sin. Ní féidir buanna an duine a chur in Mosca amháin. Ní féidir chúisí do dhaoine atá localach a chur in Mosca amháin eile. Ní féidir láidreachtaí ná ligaí na naoine sin a ibrú. Ach is féidir pointí a chóirt do chéí nó do bhachtracht gandais, an rud ceann céine go bhfuil tarnán pointí a chóirt do rád san áirteist. Ach cé a dhéanaan na cóir sin, cé a chrochaíonn structúr na góras. Chrochaíonn stát seirbhísigh bheanachmacha iad le brú ó bhallscrocht fallatiúil gan bhonús. Is iad midne na daoine a bhain an tarbha as na cóir sin. Nílam ag caint faoi bhilúnathe. Nílam ag rá gur milliúnaí mé. Ach ní féidir firm agus a moscí cúisí páirsanta a chur san áireamh. Ní chaithí muintir muoineach smíanamh faoin géad bhoga eile ó teachar cíos go teach eile. Ní chaithí an drám gustalach a bheith imneach faoin na smíntí iad féin a marú. Ní chaithí an buin rathmúsach a dismóirí a chluisteáil ag argúint agus ag trid. Dar le Molly, tá an seans ceann céine donna daoine sin agus donna daoine eile le clán seasmach agus sláán se bhaid. Ach, tá córas na buintí chorm ná bíigí bortha. Fáin chuhanna an papar céine, déanann gachtainna an shrúdú ag an am céine, agus nach bhain chulachanna randomach dar le Molly. Cad faoi na cúisí, na buanna páirsanta, na láidreachtaí, na ligaí eile nach féidir a chóireamh a chairde. Bíonn chórais na buintí míchorm go bunúsach. Bíonn siad míchorm ón dús. Mar ní féidir tréithe, láidreachtaí, leagaí nó cúisí páirsanta a chur san áireamh. Chúla gachtainna faoin na A-levels agus an neamhbhanis a bhain lo in mlíana. Bhí ar náird sainithe an topic margheall an méid neamh-ionanis a bhí ann. Bhí algorithm ann is dócha go raibh go an bhaicléin agus go an duine bocht láidir sa phléisisin nach naon tóg sibh liom. Cad é bun údar na faibe. Ní bhíonn daoine imil na sucaí chortha san áireamh le córais cosúil le córais na buintí. Bíonn na cóir sin luchtach agus míchorm ón dús. Drám beag a bhfuil bhfabhar acu ar an tír, bun an muidne mar dhaoine rathmsach las as córas na buintí in éireann agus is sásna, agus fan an muid daoine localacha ar leataobh. Gur míle maith. Gur míle mágad ag aráid agus faríor géir sin deire le craobh na bliana seo agus bé na multóirí Anton de Leap, Anianí Linn agus Céitní Chaníile ag chur a gcuid marchanilí chéile agus cluisimid a báil cétá sa chéadáit agus cétá sa darna áit. A chu ceann Gaillimh bhfuil an fear bhuichas a gháil libh na fórne a lechpáirt na caintóirí ilig. Rud amháin tá sé ansoléir nach raibh éon club na féile arsúil ar mar bhí sibh cho sláán túla féchant agus cho deall áirithe agus chulaganna an ardfarm cinnte ní a bhéon club na féile ar an. Faríor géir le cúnú de bé an bblionse thugging. Ach tá sé tucha fao dear agam héin lé leis an gomórtas le bliantanús an caiideán atá a feabhsú blian in díobh bliana agus ní léon dát faoi ach gur sár caintóirí ar fad a bhí ar na fórne ar fad agus tá fear bhuiach. Is tócha gáil siar mín ó gáin ní rá mar cinnte an meachmuid an gáil ar éile a gomórtas seo ach a bhuichas le chunan na Gaeilge agus na Cumann int na Coláiste is tócha
I tain a bhí a géirí go mbeadh comhórtas an mbliana bíodh sé ar Zoom nó pe bailach ina mbeadh sé a agrú. So is marall ar na Cumann agus tá agam gur a réamhbátaí ar siúl fiúháin in riint go na Coláiste chun na fórna a ranú. So bhí sé iontach go raibh an spirit sin an anmh dulraig leis an gomórtas agus bhí craobh den sco agin. So bháil buchas a go bháil freisin leis an hOireachtas dar nói an iarrainn in san efig an hOireachtas do bhar an méid oibre chuir siad isteach in san hOireachtas fiúilte atá ar siúl fé láthair agus go bhfuil na míltí daoine a Bronnadh smaoineh iontacha bhíán darling agus bhí anna áthas orringe ar fad in Gaelinn an seo go bhfuil muid páirteach ins an hOireachtas iarúil seo. So sinna bhfuil go fóil agus go dtí go dteochaí na moltóirí arás leis an tara ar ball. Right, a bhain ús le bhfuil sar a dagan na moltóirí Anton Áine agus Kate arás lena tara. Bhálam fear eile a chur a bhórnaithne dar nói fear brehrális a bheith ag an hOireachtas cosúil ling ar fad ach tá sé an sehanaiceling chuir go fáilte mhór Léibhéal phríomhhaidhmeannach Gaelinn Anthony ó Cumann. Orla Díospóireachta agus bhí annach chomórtas an sin agin tá muid ar bís leis an tora eáil ach díreach ribh sin bhfuil lumsa cúpla rud rá ar a géadal síos buchas a ghlacha leis na fórne a ghlach páirt sa chomórtas an seo aniu ní an seo ar nói ach ins na honnaid na bhfuil sibh. Bhí muintear Corcaigh, muintear na Gaillimh agus muintear bhirt as Bailach Lia, Coláiste na Tríóide agus Ollscoil Bailach Lia. So mai sibh ar fad as a bheith páirteach in san chomórtas eisceachtúil seo im bliana an chéadúr go raibh leithéid agin fiorúil agus tásúlgam nach maireann éanamh ríis ach cábhis. Tá buchas ag dul do chunar na Gaeilge a thug comhaidbrú go fial maidir le arcú na fórne agus réamhbhabhtaí me leisceal. Agus chumáile sin tá oríocht agin ó oras na Gaeilge churannar agamas imachtaí mar seo a chur siúl, so táid anmhuioch as sin. Bhfuilm focail speisialta ará an seo aniu, maidir le Seán ó Ceallaigh a bhí sa chathaoir an seo agus mar a bhíon go hondúil. Seo an bhliain dhearnach ag Seán a bheith lé leis na díospóireachtaí agus go deimhin le scéimeanna ile Gaelinn. Bhfuilm th ceann Gaelinn anmhuiochas a ghlacha leis as an dua, an dúshracht a chaise leis an obair i gcaitheamh na mblianta agus tá aithne orlehan hÉireann fudfad na tíre agus an obair iontach atá déint aige le Gaelinn. So gur agat a hAiniféin. Agus ag fágáil slán le Seán agus ní go fóil beag ar nói ach bhfuilm fáilte a chur ribh Tomás ó Caile atá i teacht i gcórbach déir. So gcuimiid gach ra orsa a hamáis in san obair iontach atá rót. Mar sin fágtha mé ag go bhainte sin agus muid ag súil leis an tora ó na moltóirí. Gur an míle maithagah. Gur míle maithagah Anthony agus míle buchas as na focaile deasta sin. Dar nói be me a súil an bblion se thugging go me sa lucht féchanna híos go lárna a rithna díospóireachta seo agus ag súil go mór leis sin. A churáis go dtí an bblion se agus muid a lig ar bís le fáil amach céimhúigh craobh na bliana se agus den nói céibhí sa darna áit freisin an chéad dúis Corcaigh Gael Linn The Irish Times €100 an duine agus Bonn Airgid an hOireachtas agus an dara dúis €100 an duine agus Bonn Cré-Umha an hOireachtas. So chunaráling céhéad Corcaigh na bliana se Áine ní Linn. Gur mágad a Seán. Well mar a dúirt Seán ó Ceallaigh ag an tús craobh éisceach túil a bhí a gcoinne imbliana. Tá sé andachar ar a gcoint a dhéanamh ar Zoom agus mulamíd sibh mar dairí clibh go léir
aragóintí úntacha a dhéanamh ar Zoom. Cé nach raibh sibh díreach sa seomra céanna agus ní raibh si fiúin an breanúisteach in aithne chéile. Bhí sibh go húntaach a déanamh aragóintí, leabhar sibh go léafa, go passionanta, ní dheach géan duine th ann rud a bhí anmha agus bhí sibh cho nádúrtha sin. Bhí taide agus machnamh úntaach déanta ag gach Foireann, agus bhí marna mar bhultóirí Thar bheith sásta leis an gaiadán ó heamh aragóintí agus machnamh agus taide agus gailne de. Dá méid sé chur cóirle ar chaoine bhein serála daoine bheith cuaramach leis an léthóireacht. Ní hé nach féidir bheith léamh, tá mise a brethar mar chuid nótaí fé láthair, ach más gá fiechant ar nótaí fechan áirde a ríis. Seachas de chligan a bheith chuir síos agus tú ag léamh an tamar fad. Ach ar deire bhí orine ráha a dhéanamh, agus bhí an ráha a rinnemar bunathe ar rudaí áirithe an iran a bhuaig. Rainn siad annachchuid ólaisling, bhí annachchuid taide déanta cá, bhí annachchuid aragóintí acá, bhí ceann ó chuig cín de faointí ag gach duine cágus, bhí agsúlacht sna puintí, bhí obair fórne úntaach déanta ag an mert seo, agus bhí annach chuibrú le feiscint, agus annach choramíocht sin rud a chairíonn go mór an choramíocht idir an bheirt ar an bhuireann. Chlí an bheirt seo leis na rialacha, agus rinne siad breag nó, agus tá sé anna háachta go dhéanann gach duine breag nó. Well, tosáim mé leis an bhuireann a bhí sa darathid, agus in áiríre chumáile cuidas na rudaí thuas luite, Ránaí mar an bheirt seo an irann seo as feabhas a deachtaí láthir, agus uaire a gcuid stíle, mar bhí stíl anna spéisiúil ag an bhuireann seo, agus sa darathid tá Coláiste na tríóide bléiclia. Agus sa chéad áid, mar jaall na rudaí ar fad a luigh mé nómató hin, Coláiste na hOllscoile Gaillimh. Comhordaitheoir libh go léir, bhí sé bhar fad tharbáir a comhordaitheoir speisialta Bonn irann sé. Gur maithfeadh. Gur míle mágat aine agus comhordaitheoir le Foireann Cumann Gaelach Coláiste na tríóide bhí sa darnáid, Maitiú agus Rebecca, agus darnóid le bútóirí na bliana seo, Cumann Gaelach Ollscoil na hÉireann Gaillimh, Kate agus Molly, agus má tá ceartagam sílim go binne an tríú bliain as i chéile go bhaintear na Gaillimh an Craobh a bhaint ló. Inis sibse agus muid a pléile cuasaí Tríú Leibhéal, darnóid tá Comhordaitheoir eile áireachtáil ag Gael Linn agus sinna bréachúirt Irálaí, agus bé an Comhordaitheoir sin ar siúil ar an aoine se thugging an séúlá go bhí na saona, agus bé an Craobh á chréile aging ar leathanach Facebook Gael Linn ag séachlog tróna de híine se thugging, so bígí a féchant ar sin. So níl fáca le déanamh agamsa ach má bhíle buchas a ríist a gháil leis na fórne ar fad a ghlachpáirt, agus le Caolán ó chunan na Gaeilge, leis an hOireachtas, leis na multóirí, agus libse ar fad a bhí a breanú ar an gréibh im léana feicimúisih le Cumann B ag hOireachtas na saona an bblion se thugging. Gur míle agah.